สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ heˆ teˇ paˉ awˬ ไลฟ์สด k'ai lawˬ le. Lawˬ hkawˇ ve le hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ Facebook timeline hpawˇ le, oˇ hpawˇ ไลฟ์สด ve law le hk'e te leh, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve baˬ loˍ le, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve le. A lo, maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai law mehˍ le. Maˇ nyi nawˇ ve le, page hpawˇ maˇ tanˇ hk'a ve law le. Ngaˬ ve Facebook timeline g'uˇ suhˍ ไลฟ์สด ve law le hk'e te leh page hpawˇ maˇ tawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ-oˬ mehˍ le. Laˬ-oˬ law le, yaꞈ sheh maˇ mawˬ teˇ dawˇ ve yoˬ le. Ga laˇ peuˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le. G'a ga share laˇ mehˍ le, ga laˇ peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ผิดพลาดทางเทคนิค k'oˆ ve naˉ le, เทคนิค hpawˇ a tcuhˉ te hpiˇ e lawˬ le. Facebook timeline awˬ hk'aw lo like ve law le, page hk'aw maˇ like ve law le, yaꞈ sheh teˇ pawˆ tawˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve naˉ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ kaꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve mehˍ le, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด chehˇ a ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'awꞈ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. 162 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui choˬ paˉ oˇ paˇ-oˬ ve htaꞈ le a tcuhˉ feu piˇ daꞈ a shaˍ le. Awˬ lawn k'o, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le maˇ chehˇ piˇ a k'o maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ sheh ngaˬ hk'e le le. Ngaˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ laˇ ve le yaꞈ sheh le. Yawˇ maˇ mawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ maˇ heˆ kuiˬ te aˉ ve law le. Facebook teˇ maˬ teˇ maˬ oˇ teˇ hk'awˇ loꞈ e ve law hk'e k'o, shoˍ paˇ maˇ tawˆ la ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ hpaw ve mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la-oˬ k'o awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ le. Hk'e te leh choˬ paˉ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ le feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ tawˆ e awˬ laˇ haˉ maˇ heˆ leh, hk'awꞈ taˍ loꞈ la ve laˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. A tcuhˉ feu piˇ a haˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ le mehˆ k'o teˇ hkui shu awˬ suhˉ awˬ piˍ kaꞈ k'awꞈ fuiˍ maˇ g'a la le. Hk'e mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ loꞈ la leh nyi hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui a ciˉ tanˇ hk'aˇ ve hpiˇ law le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gaˬ la-oˬ ve chaw kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ feu piˇ a sheˍ le. Le hk'e k'o bon jaˇ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi teˇ hkui 292 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 64 g'aˇ gaˬ la law le. Hk'e k'o hk'e loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. YouTube chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a leh maˇ te ve law k'o kaꞈ maˇ g'a nyi tuˬ ve law mehˍ le. A ciˉ oˇ hk'e k'ai tuˬ ve law. A hk'e le maˇ piˇ laˇ gaˇ ve le shu kaꞈ le. Le, YouTube aꞈ caˉ daꞈ ve le, ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ naˉ. Yoˬ naˉ, ngaˬ hui aꞈ lehˬ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ 26 awˉ naˍ riˍ kaꞈ nyi caˍ gaˇ ve naˉ le. Mehˆ maˇ mvuh daꞈ law le. Miˇ chaw hk'aw Maˇ tawˆ e sheˍ mehˍ hk'awꞈ caˇ ve ceˇ. Vaꞈ shaˍ hk'aˇ jaˇ. Vaꞈ hk'aˇ jaˇ kaꞈ chi hk'e htaˇ awˬ gu teh ve le ngaˬ hui law yaˇ kaꞈ. G'aˇ shaˍ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ. Vaꞈ shaˍ ceh teˇ mehˆ g'aˇ g'uˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ, maˇ caˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. G'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ teˇ caˇ teˇ yuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve ceˇ, g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ caˇ ve awˬ le, shaˍ caˇ ve aꞈ kehˉ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon daꞈ ve naˉ le. Eˬ, le hk'e k'o, teˇ pawˆ lehˬ le, hk'a caweh maˇ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ 86 g'aˇ gaˬ la leh, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ le 400 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, 403 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ, laˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ chi hk'a bon, 12 ngaˬ hui awˬ yanˇ yehˇ k'ai peuˬ mehˍ yaꞈ nyi le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 12 k'awꞈ gaˬ la law le, shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ bvuhˆ shiˍ dawˇ ve kaꞈ, 365 nyi ve awˬ, 355 nyi teˇ ceuˬ law le. 12 nyi ngaˬ hui yehˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ 12 nyi gaˬ awˬ naˉ, yaꞈ nyi chi awˬ faˆ nyi hpehꞈ ve mehˍ shaˍ chi hk'a bon. Hk'e te leh le, cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ naˉ laˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le shaˍ chi hk'a bon a. Nyiˇ hpawˇ tawˆ la chehˇ ve, teˇ haˉ le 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 awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o hk'e, Laˇ huˍ yaˇ ve page Facebook le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le. Haiˉ k'oˆ ve chi hk'e ve k'oˆ chehˇ le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le. Taˇ leh hk'e nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpaw nyi hpaw na leh le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh kaꞈ le shaˍ chi hk'a bon a. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ ceh, ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh taˇ baˬ laˇ mehˍ le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh taˇ k'oˆ tcuh laˇ. Hk'e k'o nawˬ hui ceh awˬ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o bvuhꞈ keu a laˇ le, maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ hk'awˇ nawˉ hpawˇ teˇ taw law k'o hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la leh le, โทรศัพท์ teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ feu daꞈ ve maˇ k'oˆ le, tawˇ shaˍ feu daꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui ceh ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ le, hk'aˬ sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ teˇ geh k'oˆ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ รายการ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heˍ htaˇ kaꞈ le awˬ bon hkawˇ awˉ lawˉ yaw feu laˇ gaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ meh meuˇ nawˬ hpawˇ chehˇ a ve g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, maˇ g'a kaˇ ve maˇ g'a hpaw na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Nawˬ hui caˬ suhˉ hk'a taˇ feu laˇ ve le, awˬ hpfuhꞈ feu laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ feu laˇ ve gaˬ la awˬ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ laꞈ sheh caˉ piˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ a laˇ k'o le nyi ma chaw k'ehˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e k'ai law k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bon a le. Hk'e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e le nawˬ hk'aˆ hk'aw gaˬ ve Laˇ huˍ yaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le a ciˉ k'oˆ maˍ heˆ le. Ngaˬ awˬ hk'e suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o hk'e nawˬ meuˇ faˉ awˬ hpaˆ lo le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ kaꞈ lo k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ hpaˆ hk'e htaˇ nawˬ kaꞈ loꞈ e leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ suhˍ k'oˍ la ve law. Hk'e te leh nawˬ kaꞈ chehˇ a law ngaˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ le. Hk'e te yawˇ k'oˆ leh, aˬ miˉ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ ma k'oˆ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ a leh hk'e awˬ hpfuhꞈ te ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hpfuhꞈ nuˇ nehˆ ve leh awˬ hk'e laˬ kaꞈ teˇ htiˇ ehˉ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve naˉ, chi hk'e dawˇ puˍ muiˬ hpawˇ ve mehˍ le, laˬ maˇ g'a dawˬ a nyi sheˍ mehˍ le, hawˉ jaˇ tuˬ ehˉ, mehˬ jaˇ tuˬ ehˉ le. Hk'e k'o chi awˉ lawˉ teˇ kaꞈ peuˬ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o nawˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hoˍ shaˍ hpawˇ ve yawˇ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ k'oˍ la ve law le. Yawˇ kaꞈ ca hk'a kaꞈ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ le, ca hk'a kaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ awˬ hpfuhꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yuˬ laˇ leh awˬ hk'e Keu a laˇ lawˬ le, yawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui hawˬ hpaˇ awˬ chehˇ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ le, nyi paˍ saˍ laꞈ caˬ hkui teˇ ca kaꞈ, yawˇ hui kaꞈ aˉ pawˇ shiˍ kaꞈ tawˆ tehˬ ve law le. Yawˇ kaꞈ aˉ hk'aw k'ai k'awꞈ la leh hk'e, nawˬ hui taˆ la tehꞈ shiˍ k'oˆ leh hk'e, yawˇ kaꞈ aˉ pawˇ shiˍ hk'a leh keu a laˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi ve hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ shinˉ nyi htaˇ le, aˉ nyi htaˇ k'o shinˉ nyi htaˇ mvuhˇ shawˉ ngaˬ nawˬ oˇ ve meh meuˇ nawˬ hk'aˇ awˬ k'ai ve le, maˇ k'awꞈ k'ai mawˬ jaˇ leh le, k'awꞈ kaꞈ ciˉ leuˇ shaˉ leuˇ shaˉ te leh na taˆ e ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ le lawˇ ca teˇ ca naˉ, lawˇ ca teˇ ca k'oˆ leh yawˇ chaw shaˍ te laˇ shaˍ nawˬ hk'aw gaˬ laˇ le k'oˆ le. Nawˬ laꞈ kuiˬ maˇ suhˍ tehꞈ tehꞈ la k'o, ngaˬ ca k'awꞈ suhˍ la kaꞈ hpehꞈ mehˍ k'oˆ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laˬ nyi shaˍ laˬ nyi shaˍ k'oˆ piˇ a leh meuˇ gaˬ leh laˬ gaˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leuˉ leh kaꞈ haꞈ yuˬ leh caˍ laˇ taw laˇ ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ htuˉ ma maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ lonˉ caˬ hkui maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ hkui ceˇ, saˍ laꞈ lonˉ htuˉ ma leh hk'e saˍ laꞈ lonˉ caˬ bon le, yawˇ hui kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ, awˬ viˉ nyi kaꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui hk'e k'o hk'e ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e aˉ nyi awˬ hk'e kanˉ mvuhˇ shawˉ hpawˇ kanˉ kaꞈ maˍ leh awˬ hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ teˇ geh le bon hkawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve chi ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi meh meuˇ nawˬ ceuˇ cawˬ yaˇ le. Hk'e k'o le awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a diˇ diˇ yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'e kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ jaˇ law le mvuhˇ kaˆ k'oˆ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ caˬ suhˉ hk'a teˇ hpaˍ taˇ feu laˇ ve kaꞈ le a lo maˇ jaˇ ngaˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa hkawꞈ maˍ suhˍ maˍ hk'a gaˬ g'a caˇ tuˬ hehˉ dawˇ a ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ leuˉ leh kaꞈ taˇ laˇ shehˍ hpaˇ taˇ laˇ shehˍ ma maˇ k'oˆ le teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ daꞈ leh le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la leh hpehꞈ sha paw sha la piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e aˉ nyi a pi teˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'e yawˇ meh le ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te chehˇ ve, oˇ ve chi yawˇ taˇ laˇ gaˇ jaˇ ve ceˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e te laˇ maˇ puiˉ leh le. Yawˇ hk'e te leh yawˇ aˉ nyi htaˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ po Laˇ huˍ kaꞈ hpu 500 baꞈ taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ mawˇ hteˇ le a shawˉ htaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ feu k'ai-oˬ le. A ciˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e g'a daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. G'a k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Covid k'awꞈ hpehꞈ maˇ la ma le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ ti naˉ laiˉ hk'aˆ hk'e k'o k'awꞈ hpehꞈ ve law le. K'awꞈ te loꞈ la ve kaꞈ maˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ pawˆ chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'aoˍ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le k'awꞈ ga daꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh ga daꞈ gaˇ law k'o hk'e k'awꞈ taˇ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le chaw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve yoˬ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ hpu 1000 baꞈ le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh taˇ feu laˇ ve le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ geh chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ hpu 1000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga piˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Saꞈ ca hkaˇ bon awˬ lawn peu te law law k'o le, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ coˇ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pun teˇ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ le chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'aw lo le g'a gu cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o le chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ le chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ taˍ ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi nyi chi teˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'e, a naˍ leh ca tehˆ g'a leh ATK ca tehˆ g'a leh k'o nawˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te teꞈ chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e caˉ leh g'a te chehˇ k'ai tuˬ ve oˇ ve kaꞈ awˬ lawn kaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e teˇ geh hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ le, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon cawˬ ve le, awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn leh le, ngaˬ hui teˇ nyi mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te gu heh tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn le. Maˇ mawˇ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e te mawˇ la htaˇ hk'aˬ hk'e gu faˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law le teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ le dawˇ law ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ le, taˇ baˬ laˇ mehˍ le ngaˬ nyi a teˇ. Caˉ leh le chi teˇ hkui yaꞈ sheh htaˇ, Saˍtanˍ awˬ lawn lonˉ ma g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a suh le teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawn peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suh naˉ le, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o i jaˇ awˬ lawn le tcuhˇ caꞈ maˇ cawˬ awˬ lawn le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyi nyi k'o, teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ cehˇ cawˬ ve ceh saˍ ca hk'a nyi hpawˇ le อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ, อ่าวไทย hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ law k'o le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve hk'a suh naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ veu laˇ leh le, chi teˇ hkui nawˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ e awˬ ceˇ. Hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ naˉ, peuˬ aˉ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te awˬ lawn k'o kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ le hk'aˬ nyi awˬ shaˉ naˉ, awˇ te leh awˬ hk'e 14 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ gawˬ la awˬ lawn saˍ ca hk'a bon a le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ le, hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ leh muˍ fiˆ cuˇ dueh te leh tcuhˬ g'uiˬ k'a leh kaˆ kuˇ jaˇ law le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te naˉ le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ อุณหภูมิ tehˆ g'a ve kaꞈ hk'aˬ nyi naˉ, 4 องศา te leh 14 องศา hk'e ceh cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 13 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aˬ ma laˬ tuˬ naˉ saˍ ca hk'a bon a. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ha ve aꞈ 10 te leh 20% hk'e cawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ hk'a caweh meuˆ heh tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Teˇ kaꞈ teˇ te le mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ naˉ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 12 nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ bon aˉ poꞈ lehˬ taˇ teh kuiˬ heˆ le, mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heˆ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve lehˬ, teˇ nyi hpu teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le caˇ laˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suh naˉ le, a naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve Saˍtanˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ taw awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ ca hk'a bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 7926 g'aˇ cawˬ law le. Laiˉ nyi ngaˬ maˇ k'awꞈ g'a nyi leh yaꞈ nyi maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Aˉ nyi a ciˉ maˇ ve yaꞈ nyi a ciˉ yaw la ve aˉ nyi htaˇ chaw hiˉ hiˉ g'a hpaˆ hk'e k'ai ve le. Yaꞈ nyi 7900 g'aˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve caˇ laˇ yuˬ naˉ le hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Yoˬ le, a ciˉ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn. Hk'e te leh chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ law k'o 277,476 g'aˇ cawˬ ve law le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Le haˉ k'oˆ k'ai shaꞈ teˇ hk'a bon ngaˬ te leh awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw gu na g'a ve chi 3612 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. 3612 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ hk'e, nyi nyi law k'o chaw awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi awˬ maˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ nyi nyi law k'o awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ k'ai chehˇ law le. Yaꞈ nyi kaꞈ 13 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law le. Le, ha k'awꞈ k'oˆ k'ai sheˍ. K'o hk'e nawˬ ve chaw gu baˬ heˆ. Yuˬ baˬ maˇ g'a k'oˆ cheꞈ hk'a chi teˇ hkui taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ le, a ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e, Saˍtanˍ le hk'aoˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw le. Te loꞈ la kaꞈ haꞈ la maˇ g'a heˆ naˉ le. Te loꞈ la gaˇ law k'o, a ma teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui taˇ te loꞈ la laˇ heˆ le. Liꞈ Saˍtanˍ paoˇ chehˇ k'o, maˇ heˆ k'o teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai la ve naˉ le, maˇ heˆ k'o teˇ hk'aˇ le. Hk'a kaꞈ gaˬ-oˬ le, yaꞈ shehˆ htaˇ shaˍ caˬ kaˇ bu-a. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo vaccine caˇ laˇ g'a juˆ k'ai ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e 106 laˬ g'aˇ gawˬ law le. A suhˉ htaˇ k'o 104 laˬ tiˉ ve 10645,122 g'oꞈ gaˬ law le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ ve le, hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ COVID hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 58159 g'aˇ k'awꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le, chi teˇ hkui le haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh 58000 g'aˇ hpaˆ ve chaw le naˬ jaˇ ve chaw 495 g'aˇ cawˬ awˬ lawn. Hk'e te leh naˬ jaˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve shaˍ caˬ hkaˇ bon shaˉ g'awˬ tuˬ ve htaꞈ g'a cuˇ ve le. Shaˉ g'awˬ caˆ g'a yehˇ ve le, awˬ suhˉ ceh teˇ hpaˍ le. 115 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chaw hawˉ nawˬ raiˇ ngaˇ peuˬ laˇ. Chaw suh ve kaꞈ le. Hk'e k'o le chi hk'a peu-eˬ ve le ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'awꞈ caˇ haꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui dawˇ-a ve hk'e le yoˬ law le. A naˍ COVID chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la laˇ ve le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma Omicron chi kaꞈ le pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ laˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le chi teˇ hkui 100 percent ve awˬ hk'aw lo le Delta 60 percent. Peuˬ aˉ k'o le chaw Omicron chaw 36 percent hk'e law ceˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi ve Alpha kaꞈ a ciˉ ciˉ cawˬ heˆ law ceˇ. สายพันธุ์ le hk'e k'o chi ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai gaˇ sheˍ ve lehˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon-a yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ ไม่ต้องลงรายละเอียดละ เอาเชียงใหม่เชียงรายเลย le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ hk'a peu-eˬ tehˆ mawˬ ve naˉ, 5397 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. สายพันธุ์ Omicron naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ 71 จังหวัด le pehˉ daꞈ k'ai-oˬ law ceˇ. 76 จังหวัด ve le hk'e k'o k'ai jaˇ-oˬ ve naˉ k'oˆ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ loꞈ-e laˇ mehˆ le ceˇ ha awˬ k'e haꞈ laˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ awˉ lawˉ k'ai shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le hk'aˬ ma cawˬ ve naˉ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ le teˇ geh naˍ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a la le maˇ k'oˆ aˉ piˇ k'o le. Eˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le nawˬ chi g'aw heˆ-a. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ chi awˬ hk'e ceˇ haiˇ ve chaw 24 g'aˇ cawˬ ve law le. 24 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e 6044 g'aˇ gaˬ law mehˍ le ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le chaw naˬ haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e 15 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve gu na-e g'a-oˬ ve le haꞈ shaˉ g'a ve chi 5674 g'aˇ cawˬ ve law. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ haiˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 260 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e 260 g'aˇ cawˬ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw suh ve chi teˇ g'aˇ caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ le ATK tehˆ g'a ve nawˬ ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ-a le. Awˬ hk'e le ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ATK tehˆ g'a ve 175 g'aˇ ceˇ mehˍ le. chi kaꞈ ATK tehˆ g'a ve naˉ le, ผลบวก tawˆ la ve le, nyiˇ ve nyiˇ hk'aiˇ tawˆ la ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ sheh htaˇ tehˆ g'a taˍ ve chaw le, 24 g'aˇ ve le chaw RT-PCR k'oˆ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ a ve le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˉ le. OK le, 24 g'aˇ ve chaw awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chaw อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo chaw 14 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo teˇ 14 g'aˇ, อำเภอแม่สาย shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ, chi shehˆ awˬ shehˆ g'aˇ, chi hkawˇ nyiˇ g'aˇ, อำเภอพาน kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la leh k'awꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Chaw ceˇ haiˉ hpawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Tehˆ g'a ve caˇ laˇ htaꞈ le, naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ a haˍ le yaꞈ nyi le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 217 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi tehˆ a ve awˬ hk'aw lo le 1284 g'aˇ tehˆ nyi ve ชุดตรวจ ATK le. Chi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo 501 g'aˇ le ผลบวก mawˬ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyiˇ ve nyiˇ hk'aiˇ tawˆ la ve naˉ, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma cawˬ k'oˆ ve naˉ le tehˆ mawˬ ve 501 g'aˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nyiˇ moˍ pehˬ taˍ ve teˇ maˬ le, suhˉ yawˬ tehˆ a ve naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh tehˆ a ve le. Oˇ ve k'o, caˇ laˇ เชียงใหม่ ve oˇ kaꞈ shawˍ leh chaw hawˉ ชุดตรวจ ATK kaꞈ tehˆ a ve kaꞈ caˇ laˇ pehˬ taˍ ve naˉ. Chi ve awˬ hk'a shuˍ yoˬ. Naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu ve yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ juˆ keu a leh tehˆ a ve leh hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ peu daꞈ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ teˇ oˇ hk'a shuˍ yoˬ. Naˍ hk'awˇ hk'aw teˇ g'aˇ juˆ keu tehˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ vuiˬ tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ชุดตรวจ ATK yehˇ leh teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ loꞈ e leh ca tehˆ piˇ chehˇ law k'oˆ ma. Chi teˇ hkui le hk'e k'o tehˆ mawˬ maˇ ve naˉ le. Chi ve chi awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ PCR tehˆ ve chi awˬ hk'e le, oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ naˍ hk'awˇ hk'aw teˇ naˍ hk'awˇ hk'aw tehˆ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˆ tsuhˇ awˬ g'uiˬ te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ le, teˇ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ ma tehˆ g'a k'o maˇ oˇ hk'e ve teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ATK k'oˆ ve chi neˇ hk'aˇ nawˬ tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Oˇ ve chi hk'e naˆ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ mawˬ teˇ co ehˉ te laˇ ve le. Oˇ hk'e ve, oˇ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ vuiˬ tehˆ g'a ve naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ awˬ suh kaꞈ hawˇ a ve le, ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve chi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi โควิด hpehꞈ leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o 190 g'aˇ gaˬ-oˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 1716 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ maˇ k'oˆ le, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi hk'e ma cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o, le โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la law le. โทรศัพท์ chi teˇ hkui maˇ haꞈ laˇ hpehꞈ sheˍ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a teˇ hkui te loꞈ la mehˍ le, chi teˇ hkui taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon aꞈ tawˇ pa haˉ te leh, a naˍ โควิด ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le, le chi ve awˬ lawn. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ tehˆ g'a k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ tehˆ g'a ve maˇ k'oˆ, RT-PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ pawˆ tiˉ caˬ zuhꞈ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e chaw k'awꞈ tehˆ g'a maˇ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ATK tehˆ g'a law k'o le, ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e สปสช. le, สายด่วน สปสช. 1330 le, 1330. Hk'e te leh awˬ hk'e สี่เหลี่ยม te sheˍ leh awˬ hk'e 14 aꞈ, 1330 le, shu na shu nawˬ oˇ ve aꞈ 1330 te piˇ k'o nawˬ aˬ ma awˬ lawn te laˇ ve le, hk'e k'oˆ na laˇ ve mehˍ le. Tawˇ pa haˉ law k'o awˬ hk'e nawˬ aˬ htoꞈ ma te, aˬ ma na gaˇ ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ haꞈ shaˉ kuiˬ na gaˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh hk'e โควิด tehˆ g'a leh awˬ hk'e hto laˇ gaˇ ve laˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o nawˬ โควิด tehˆ g'a, ATK tehˆ g'a ve law k'o hk'e 14 g'a nyiˉ ve le. Teˇ awˇ, teˇ awˇ ve g'a nyiˉ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'a lehˬ nawˬ taˍ viˉ teˇ hpaˍ le, naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh awˬ tehˆ nyi nyi leh awˬ hk'e nyiˇ hkiꞈ, nyiˇ ve nyiˇ hkiꞈ tawˆ la law k'o, nyiˇ ve nyiˇ hkiꞈ tawˆ la law k'o awˬ hk'e 1330 le. Hk'e te leh hk'e 10 awˬ nyiˉ kuiˬ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui leh awˬ le, a naˍ hko ve tehˆ tuˬ ve ATK nawˬ hk'aˇ nawˬ vuiˬ tehˆ leh nyiˇ ve nyiˇ hk'aiˉ tawˆ la k'o le, nawˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ le, สายด่วน สปสช. 1330 le. Hk'e te leh หมายเลขภายใน กด le 14 chi ve htaꞈ k'awꞈ nyiˇ leh g'a caˇ daꞈ k'ai ve le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le, nawˬ hui ve โทรศัพท์ Line cawˬ ve yoˬ leh awˬ hk'e choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le, yawˇ add Line k'oˆ ve chi ve yawˇ awˬ chawˇ te g'a te ve ceˇ le, chi teˇ hk'aˇ g'a te loꞈ e ve. Hk'e te leh awˬ hk'e choˬ kaꞈ te loꞈ e leh awˬ hk'e a shu yawˇ hk'aw g'a te ve naˉ. Chi ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui โควิด tehˆ g'a ve teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e shu saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui naˆ tsuhˇ peꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ tehˆ leh hk'e chi yawˇ g'a shuˍ piˇ ve k'o le, chi ve caˇ daꞈ ve le, mawˇ nawˬ geh maˇ laˬ le, caˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Line hpawˇ te leh le caˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ a naˍ tehˆ g'a ve law k'o kaꞈ nawˬ awˬ meh นามสกุล le hk'a dehꞈ oˇ kaꞈ g'a bvuhꞈ keu piˇ ve naˉ le. Nawˬ ve awˬ meh nawˬ ve นามสกุล le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a bvuhꞈ keu piˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ k'oˆ a laˇ ve, nawˬ วัดไข้ k'o naˉ le, nawˬ paˍ daˇ g'a tehˆ nyi ve k'o, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ cawˬ leh วัดไข้ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ a mehˆ leh paˍ daˇ g'a tehˆ ve le. Laꞈ k'aˉ hawˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ caꞈ keu a leh tehˆ nyi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo, oxygen oˇ ve maˇ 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 ve oˇ ve tehˆ nyi tcuh laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chaw laꞈ nawˬ juˆ keu leh nawˬ hk'aˇ nawˬ juˆ leh, juˆ keu leh hk'e tehˆ g'a laˇ htaˇ chi ve Line yawˇ ve hk'aˇ suh lo le ngaˬ hui g'a shuˍ piˇ ve le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le. Hk'e te leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, Line สปสช. ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh le awˬ chawˇ te leh teˇ pawˆ tiˉ ลงทะเบียน leh le, naˆ tsuhˇ yawˬ maˇ k'ai gaˇ ve law aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hkui le. Hk'e k'o aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ leh le ระบบ สปสช. awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, nawˬ htaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ video call Line hpawˇ te laˬ leh naꞈ uˉ te laˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e te leh nawˬ awˬ to leh le maˇ naˬ jaˇ ve law k'o naˉ le aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ kaꞈ hpehꞈ aw. Maˇ heˆ leh aˉ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ law k'o le teˇ a hpuiˇ le le chi teˇ hkui CI k'oˆ ve g'a hpaw ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh naˬ jaˇ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ kaˇ g'awˬ la ve le. Oˇ hk'e g'a te caˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ chi hk'e ve k'aw lawˉ g'a te ve law le teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai law k'o hk'e, awˬ yanˇ g'a suh ve naˉ g'a law mvuh ve hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Nawˬ naˍ hk'awˇ a tehˆ nyi leh awˬ hk'e le ATK k'oˆ meuˬ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ vuiˬ laˇ leh tehˆ nyi leh awˬ hk'e nyiˇ ve nyiˇ hk'aˇ tawˆ la law k'o awˉ lawˉ teˇ maˬ te cawˇ ve chi awˬ hk'e สปสช. สายด่วน 1330 oˇ ve kaꞈ, oˇ kaˬ lo g'a te k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo te k'ai ve awˬ hk'aw lo 1330 te pehˇ k'o สปสช. awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve chi nawˬ aˬ ma awˬ lawn caˉ daꞈ la ve leh naˍ k'oˆ laˇ k'o nawˬ ATK tehˆ g'a leh awˬ hk'e โควิด tehˆ g'a, nyiˇ ve tehˆ g'a oˇ hk'e k'oˆ pehˇ k'o 14 nyiˇ k'oˆ laˇ ve le yawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ 14 nyiˇ pehˇ law k'o oˇ ve awˬ hk'e ระบบ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve le. Hk'e te leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o add Line ceˇ mehˍ le, Line hk'aw g'a loꞈ e ve chi ve teˇ kaˬ le. Hk'e te leh shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ law k'o สปสช. ve Line awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le nawˬ leh awˬ maˇ naˬ jaˇ leh nawˉ e ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo tehꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui pehˬ laˇ awˬ k'o naˉ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ ve law k'o le, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le te naˍ ve htaꞈ pa taw le โควิด le. Hk'e k'o hpaˍ laˬ suhˍ tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve leh nawˬ to leh a ciˉ naˬ jaˇ ve law k'o le a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le, ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวีย k'oˆ ve chi piˇ laˇ ve le nawˬ htaꞈ le chi dawˬ tcuh laˇ ve naˉ. Hk'e k'o le nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ le nawˬ hui โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ สถานีอนามัย k'oˆ ve le oˇ ve htaꞈ nawˬ caˉ laˇ ve teˇ pawˆ สปสช. yawˇ nawˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve piˇ leh oˇ ve nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve. Hk'e k'o aˬ ma ma piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve วัดไข้ tuˬ hk'aˇ oxygen tehˆ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve te k'o kaꞈ le, teˇ nyi ve awˬ shehˆ poˍ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le shu yuˬ k'oꞈ la ve ceˇ le. Chi ve le ngaˬ hui leh a naˍ โควิด hpehꞈ a laˇ k'o tehˆ g'a k'o le, ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ jaw leh naˉ chiˇ ehˍ k'ai ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te a tuˬ maˇ heˆ heˆ ehˍ k'ai ve le. Hk'e k'o nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, chi ngaˬ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ taˍ ve hk'a suh naˉ tehˆ mawˬ ve law k'o le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a te awˉ lawˉ teˇ yaꞈ naˍ baꞈ teˇ shu ga laˇ laˇ htaˇ baˇ ga laˇ ve htaꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ nawˬ g'a ลงทะเบียน ve k'oˆ ve le สปสช. awˬ hk'aw lo ระบบ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน sheˍ ve le. Oˇ hk'e te k'o naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ le nawˬ leh naˬ jaˇ puiˉ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ teˇ pawˆ teˇ shu caˇ leh g'awˬ la ve. Oˇ hk'e teˇ yaꞈ te chehˇ ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, tawˇ pa law k'o hk'e yawˇ oˇ ve สถานีอนามัย ve yawˇ oˇ ve laꞈ sheh a chaw juˆ keu leh tehˆ tuˬ ve le. Oˇ ve aˉ hk'aw hk'a gaˬ shu yuˬ k'oꞈ la ve le. Ve hk'e oˇ ve chi hk'e nawˬ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ g'a yehˇ g'a tehˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh hk'e nawˬ ve tehˆ suhˍ a leh hk'e maˇ daꞈ law, maˇ daꞈ law le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ leh tehˆ nyi leh maˇ daꞈ, mvuhˇ shawˉ kaꞈ tehˆ kaꞈ maˇ daꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ tehˆ kaꞈ maˇ daꞈ law k'o hk'e shu kaˇ suhˍ leh nawˬ ca suhˍ la leh hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ tehˆ nyi kuiˬ teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ chaꞈ nyi naˉ awˬ kaꞈ nu ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ tehˆ nyi ve. Naˬ ve chi kaꞈ sehˆ moˍ hpehꞈ pehˍ a ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o nawˬ hui leh hk'aˬ teˇ moˍ chehˇ a k'o teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˇ suh g'a haꞈ shaˉ k'ai ve le. Nawˉ ve teˇ moˍ law k'o hk'e nawˬ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. CI hk'e k'o shiˉ ve teˇ moˍ law k'o hk'e maˇ naˬ jaˇ law k'o kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ chehˇ a leh hk'e naˆ tsuhˇ hk'e te dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ve teˇ moˍ htaiꞈ loꞈ e laˇ law k'o hk'e shu k'oˆ a kuiˬ g'a k'ai ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo le yawˇ mawˇ a g'a cuˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui a naˬ hkuˇ ve ca tehˆ g'a puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ ve law k'o le, hk'aˬ hk'e te a tuˬ maˇ heˆ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi leh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ sheh htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ a ciˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ vaꞈ shaˍ kaꞈ hk'aˆ, g'aˆ shaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. G'aˆ g'uˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. G'aˆ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ taˆ ve mehˆ, awˬ g'uˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Te te k'o ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ naˍ manˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ la awˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw aˉ ca keu aˉ mehˍ shawˉ naꞈ. Shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ yaꞈ le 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 naˍ manˇ 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Naˍ beuˬ ceh tiˉ laˬ mehˍ le, naˍ manˇ kaꞈ k'awꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, vaꞈ shaˍ kaꞈ teˇ kiˉ lo ve 2 ha hpaˆ le, g'aˆ shaˍ kaꞈ le taˆ ve mehˍ. Hk'e k'o g'aˆ g'uˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ beu maˇ pehˍ a ve naˉ hk'aˆ a ve k'oˆ ve naˉ, เบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 kaꞈ pawˆ a ve oˇ hk'e ve hk'aˆ a ve le. Oˇ hk'e ve kaꞈ le taˆ ve ceˇ. Teˇ g'uˇ ve a laˬ hk'e shehˆ baꞈ hk'e taˆ ve ceˇ mehˍ g'aˆ g'uˇ kaꞈ le. Dawˇ ma taw le hk'e te k'o, g'aˆ shaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve le. Ngaˬ keh k'o, aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ le ngaˬ g'aˆ tawˍ laꞈ k'oˆ hu caˇ dawˇ leh le ca nyi ve chaw, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi vuiˬ k'o le, tawˍ laꞈ k'oˆ chaw teˇ kiˉ lo ve 70 baꞈ te a laˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh aˉ nyi suhˉ nyi ca k'awꞈ nyi a nyi leh 140 baꞈ te a mawˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh maˇ k'awꞈ vuiˬ aˉ ngaˬ kaꞈ hk'aˆ jaˇ leh le maˇ k'awꞈ vuiˬ aˉ le. Maˇ gaˬ le. Oˇ hk'e te a laˇ ve le a lo, aˬ ma hk'aˆ toˉ hk'aˆ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve chaw maˇ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ caˇ tuˬ ve hk'a lehꞈ tiꞈ le. Le, hk'e k'o, naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ k'o le, naˍ manˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ k'o k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ, guiˇ toˇ ve kaꞈ a naˍ kaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw naˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o, chi teˇ nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve law k'o kaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Guiˇ toˇ e k'o naˍ manˇ g'a keu a leh, teˇ yaꞈ law k'o โควิด kaꞈ k'awꞈ g'a veu laˇ k'o, awˬ yanˇ suhˉ le. Kanˉ kaꞈ maˇ g'a te k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a jehˇ maw jaˇ leh kanˉ te kuiˬ kaꞈ shu maˇ te tcuh piˇ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o shu la naˉ le laiˉ hpawˇ ve le hk'e k'o, nawˬ a naˍ g'a veu laˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh nawˬ maˇ naˍ jaˇ kaꞈ nawˬ awˬ paˇ awˬ keu ve chaw htaꞈ chaw mawˇ maˇ k'oˆ le, a naˍ cawˬ ve k'awꞈ pehˉ piˇ k'o le, naˍ jaˇ laˇ k'o le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le teˇ yaꞈ law k'o, nyi ma kaꞈ maˇ sha naˉ le, neˇ hui pfuhˇ laˇ leh chaw mawˇ aꞈ pehˉ piˇ k'o le. โควิด a naˍ chi awˬ hk'e k'oˆ tehꞈ tehꞈ law k'o, chi ma ma teˇ g'aˇ kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e ceh yoˬ. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hk'e ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ jaˇ le teˇ hkui ve le. Hk'e k'o, maˇ k'awꞈ naˍ te, chi ma ma maˇ naˍ te leh yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ, teˇ maˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'o k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui aꞈ k'awꞈ kawˆ a laˇ ve le. Shu kaꞈ nawˬ hui aꞈ k'awꞈ kawˆ ve, oˇ hk'e te laˇ law k'o ngaˬ hui oˇ ve nyi ma shiˍ chi dawˇ i jaˇ law k'oˆ ma le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'e yawˇ hui kaꞈ kawˆ leh g'a kawˆ naˉ ma te leh k'o k'awꞈ geh la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve geh la ve kawˆ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ chehˇ a leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ cawˇ law k'oˆ ma le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ cawˇ law. Le hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, โควิด a naˍ chi kaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ pfuhˇ ma maˇ k'awꞈ piˍ pa k'ai law k'o naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ maw maw law k'o naˉ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve tcuhˍ yehˇ a naˍ teˇ yaꞈ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Oˇ hk'e teˇ oˇ hk'e k'oˆ a ve hk'e kaꞈ yaꞈ nyi chi a sheh teˇ hkui, yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e, awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la law k'oˆ yehˬ. Yoˬ, awˬ suhˉ kaꞈ teˇ yaꞈ le. Oˇ ve kaꞈ, Oˇ ve kaꞈ oˇ ve law Delcron k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve chaw สายพันธุ์ Delta leh สายพันธุ์ Omicron pawˇ daꞈ ve ceˇ. Chaw teˇ to tiˉ awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ hpehꞈ laˇ k'o, a tcuhˉ naˍ jaˇ law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, oˇ ve Delcron k'oˆ ve ceˇ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le awˬ meh kaꞈ awˬ suhˉ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'a dehꞈ 100% maˇ nehˇ naw daꞈ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Cyprus naˍ maˇ naˍ le, oˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o chi teˇ hkui maˇ mawˬ heˆ naˉ. Hk'e te leh awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui leh awˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si le haˆ haˆ juˆ leh, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o le, a naˍ COVID chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˍ hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve teˇ nyi k'o naˉ le. Hk'e te leh awˬ vaˆ si juˆ ve chi teˇ a hpuiˇ le le chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ juˆ ve kaꞈ laˇ awˬ yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ mawˬ k'oˆ ma. Maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ma le, Ceˇ maiˍ k'o toˇ, Ceˇ maiˍ a lawn k'o kaꞈ, อำเภอเมือง hk'aw, อำเภอเมือง hk'aw tiˉ k'o laiˉ kaꞈ cawˬ k'oˆ le juˆ keu le. Chi teˇ hkui le Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le awˬ kaˍ awˬ nyi chaw kaꞈ ca juˆ la hpehꞈ ve chi le. Teˇ nyi le le hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ ve nyiˇ kaꞈ cawˬ ve saˍ teˇ hk'aˇ k'o, teˇ kaꞈ suhˉ yoˬ โรงพยาบาลนครพิงค์. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ. Teˇ nyi le le maˇ jehˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ juˆ chehˇ ve. Peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le Central Airport, mvuhˇ htehꞈ teˇ htehꞈ le. Oˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ Uniqlo, ยี่ห้อ hawˇ a ve g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ juˆ chehˇ ve. Oˇ ve kaꞈ le hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ teˇ nyi le le juˆ chehˇ ve le. Venˇ hk'aw le. Hk'e k'o nawˬ hui ceˇ daˇ chehˇ leh yaꞈ la hpawˇ cawˇ leh ca juˆ la kaꞈ hpehꞈ ve. Chi le, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ naˉ le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ juˆ piˇ law saˍ teˇ hk'aˇ bon. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ paˇ awˬ lawn k'o le suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi law k'o suhˉ yoˬ โรงพยาบาลแม่และเด็ก kaꞈ juˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ jaˇ hkiˇ oˇ g'a yuˬ ve. Maˇ jaˇ mehˍ kaˇ kaꞈ tiˉ jaˇ le awˬ lawn k'o teˇ hkui a shu kaꞈ kawˆ a laˇ ve naˉ chi g'aˇ hteꞈ juˆ a laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a lehꞈ maˇ tawˆ a laˇ leh maˇ heˆ law k'o hk'e tawˇ paˉ law k'o nawˬ, ngaˬ dawˇ k'o nawˬ hui ve a hpuiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, สาธารณสุขอำเภอ maˇ heˆ law k'o โรงพยาบาลประจำอำเภอ le. Na nyi cawˇ ve le chi kaꞈ le. Hk'a lehꞈ k'awꞈ na nyi leh hk'e sa taˇ k'awꞈ g'a laˇ law k'o, teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le chi ve kaꞈ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve chi awˬ hk'e hk'aw k'oˆ chehˇ a leh, mvuhˇ hk'aw ca k'awꞈ juˆ la chi maˇ cawˇ naˉ. Hk'e k'ai laˬ laˬ kaꞈ g'a dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve le. Hpawˇ cawˇ mehˆ law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, saˍ ca hkaˇ bon awˬ leh mvuhˇ hpawˇ le, nawˬ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve naˉ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, hk'e k'o le teˇ nyi mawˇ la tuˬ awˬ pon gu hehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve naˉ le, a ma maˇ cawˬ le k'oˆ k'o le, gu faˍ gu hehˇ cawˇ ve le, maˇ mawˇ sheˍ htaˇ kaꞈ gu hehˇ a k'oˆ naˉ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw yaꞈ nyi teˇ, yaꞈ nyi hk'e le teˇ maˇ heˆ le. Awˬ yanˇ hk'aˇ suh le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ to mawˇ k'ai ve saˍ ca hkaˇ bon awˬ to mawˇ k'ai ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ te g'a ve maˇ k'oˆ le, dawˇ g'a ve, yaw g'a ve, puiˉ ve hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a shaꞈ hk'aˇ suh le pa k'ai ve mehˍ le. Chaw laiˉ g'aˇ nyi ma toˉ k'o maˇ mawˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to mawˇ dawˇ gaˬ kaꞈ te maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ le yawˇ lehˬ le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ ชาวกรีซ chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Greek mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve naˉ le yawˇ chi awˬ le, a lo mawˇ k'oˆ kaꞈ le yawˇ awˬ to chi hpiˆ tehˆ cawˬ ve naˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, a ma te laˇ kaꞈ chaw mawˇ a maˇ shuˍ naˉ mawˇ kaꞈ le, hpiˆ le tehˆ le cawˬ ve mawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nyi nyi k'o yawˇ chi awˬ mawˇ k'oˆ kaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. A shaꞈ mawˇ kaꞈ le awˬ to aꞈ nyi nyi k'o maˇ mawˇ heˆ hk'e le k'ai ve naˉ. A ma te le k'oˆ k'o le yawˇ k'oˆ ve le, yawˇ tehˆ maˍ ve le yawˇ yehˬ hk'awꞈ nawˉ nyi ceˇ, yawˇ te a ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te a ve le. Awˬ viˉ kaꞈ viˉ la paˍ k'o viˉ la, awˬ suhˍ nawꞈ la paˍ k'o nawꞈ la chehˇ ve naˉ le. Te a ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ cehˬ cehˬ awˬ viˉ viˉ-oˬ, teˇ cehˬ cehˬ awˬ suhˍ nawꞈ laˇ-oˬ, teˇ cehˬ cehˬ g'a caˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peꞈ pa k'ai chehˇ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e te k'o le teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o g'aw caˇ g'aw hpaꞈ law k'o neˉ hui te k'o awˬ yanˇ maˇ mawˬ leh g'a caˇ ve le. Maˇ mawˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve naˉ te law k'o, g'a caˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ suh ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ le, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le maˇ mawˇ heˆ htaˇ kaꞈ g'a gu hehˇ ve k'oˆ ve naˉ. Mawˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ chehˇ sha cawˬ sha ve maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve aˬ ma maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ mawˇ htaˇ laꞈ ceuˬ la haˉ te k'o maˇ taˇ-oˬ ve leh saˍ ceuˬ hk'a bon maˇ taˇ-oˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui le maˇ mawˇ heꞈ htaˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ heꞈ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ nyi mawˇ la tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, awˬ hk'aˇ gu teh leh gu hehˇ taˍ cawˇ k'oˆ ve naˉ, hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ cawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ nyi mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a gu hehˇ cawˇ ve hk'aˬ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui gu hehˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e le ve teˇ hpaˍ-oˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui mawˇ la htaˇ le, ngaˬ hui mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ gu teh cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hpu shi aꞈ k'aw lawˉ k'oˆ a le. Hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ ve hpu shi kaꞈ hk'a leh gu teh taˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hk'e ngaˬ hui mawˇ la ve teˇ htaˇ, oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ hpu shi kaꞈ maˇ ca puiˉ a sheh nawˬ k'oˆ hk'e le naˉ. Suhˆ cehˬ chi awˬ hk'e, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ nyi te leh shawˉ teˇ pawˆ tiˉ uiˍ la ve pa taw leh le hk'e k'o, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui mawˇ la htaˇ le naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ awˬ pon le kaꞈ dawˇ nyi taˍ. Naˍ la gawˬ la htaˇ gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ pon kaꞈ le g'a gu hehˇ taˍ ve ceˇ. Naˍ la gawˬ la htaˇ naˉ, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh vuiˬ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi taˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hpu shehˆ ha baꞈ g'a k'o teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ nyi caˇ peu eˬ ve, oˇ hk'e te leh k'o, chi ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, shehˆ law teˇ law chi awˬ hk'e, ngaˬ hui mawˇ a laˇ htaˇ le, mawˇ a laˇ htaˇ, shu law shu hk'e le hpehꞈ tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ le shu hk'e le hkawꞈ k'ai gaˇ oˇ k'ai gaˇ te htaˇ, k'ai tuˬ awˬ pon ca geuˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a leh gu faˍ taˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te oˇ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, teˇ nyi mawˇ a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e kanˉ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ le, kanˉ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu hk'e le chaw oˇ ca geuˆ ve oˇ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma shaꞈ, awˬ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve naˉ, nyi ma shiˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, nyi ma shiˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve, ca geuˆ leh mehˆ shiˍ k'aˆ kuiˬ teˇ g'uiˬ ca nyi geuˆ leh awˬ hk'e, shu hk'aˇ shawˍ le k'ai leh awˬ hk'e ca geuˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a oˇ hk'e te leh k'o co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve shehˆ yaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui te g'a law k'o hk'e shehˆ yaꞈ shehˆ yaꞈ kaꞈ te g'a k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, mawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu diꞈ ehˉ teˇ diˬ cawˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'aˇ suh te g'a law k'o, daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, mawˇ mvuhˬ laiˉ le, chaw mawˇ paˍ lonˉ, chaw mawˇ ku lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law k'o, yaˇ kaꞈ maˇ haꞈ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ kaꞈ maˇ haꞈ le, oˇ hk'e ve hpehꞈ ve law k'o, a leh meuˇ gaˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma hk'aw lo le tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e yaꞈ puiˉ aˉ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ comment te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw k'ai. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui a sheh teˇ hkui te loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi k'oˆ piˇ nawˬ 0892656972 le. 0892656772 le. 6972 le, chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mawˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui kanˉ te g'a hpu shi ca g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ a laˇ k'o, a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o le shu kanˉ te kaꞈ jehˇ tcuh laˇ ve. Hk'e k'o hpu ca maˇ g'a-oˬ. Hpu ca g'a htaˇ teˇ nyi mawˇ la htaˇ haꞈ shaˉ tuˬ neˉ hui maˇ cawˬ a law k'o le, k'awꞈ ca maˇ g'a-o ve htaꞈ pa taw le yehˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Mawˇ la k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le teˇ maˇ heˆ-oˬ naˉ le awˬ g'aˇ nyuˇ k'ai ve chaw naˬ oˇ naˬ tawˆ la ve mehˍ le chaw yaˇ lehˬ le. Hk'e k'o naˍ la gawˬ la htaˇ k'o, naˆ tsuhˇ naˆ yaw-e gu haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ le gu hehˇ taꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ naˉ, neˉ hui ca g'a ve hpu teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ yehˇ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, guiˇ toˆ-e ve nyi ma sha kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve laˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ leh mawˇ la htaˇ le, hehˇ cawˬ ve naˉ, maˇ naˍ maˇ gawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi le, Covid kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve pa taw le, teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon hk'a leh te awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e teˇ nyi ceh tiˉ taˇ kaoˇ baˬ peuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi kanˉ te hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ leh shawˉ teˇ shaˉ k'awꞈ kanˉ kaꞈ taˇ te la mehˍ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ leh awˬ hk'e yehˇ pehˍ caˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ hui kanˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a te laˇ k'o, ca g'aꞈ ca caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hk'e k'o shu jeh ca chiˇ ca ngaˬ kaꞈ teˇ shu kaꞈ sha hpawˇ maˇ cawˬ ve le. Chi hk'e le teˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, dawˇ hkiˉ ve le, a shu kaꞈ g'a faˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ nehˆ naw ve ceˇ k'oˆ maˍ saˍ ca hkaˇ bon teˇ ceuˬ le le le. Neˇ hui ve a shaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ nehˆ naw. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ nehˆ naw le, a naˍ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve chi kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suh ceˇ, yaꞈ nyi kanˉ g'a te kaꞈ shawˉ pawˍ kanˉ maˇ cawˬ naˍ maˇ suh ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ oˬ ve chaw yaˇ chi teˇ hkui hk'e naˆ tsuhˇ g'awˬ juˆ keu a le. Covid naˆ tsuhˇ g'awˬ juˆ keu a k'o, hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ suh le. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o ca k'oˆ keu hk'e jaˇ le. Naˆ tsuhˇ chi juˆ a k'o chi hk'e k'ai oˇ hk'e k'ai k'o chi hk'e teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh, a naˍ gawˬ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la kaꞈ peh jaˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ ve awˬ chaw awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw awˬ pon cawˬ leh awˬ hk'e shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te g'a law k'o daꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon shu awˬ pon naˉ te g'a law k'o daꞈ leuˉ ve yoˬ. A ma te le k'o, hk'aˬ mo g'a chehˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw maˇ nehˆ naw k'oˆ ve, maˇ nehˆ naw k'oˆ ve chaw Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve le. Shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ hkui le, ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te shawˍ yehˇ leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ bon g'a leh shu kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le chaw yaˇ chi hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ le teˇ nyi law k'o teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a teh aˉ ve le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ le nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ te mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ngaˬ ve awˬ yanˇ peuˬ k'oˆ k'o le maˇ g'a te aˉ la ve le. Nawˬ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ maˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ heˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Covid k'awꞈ hpehꞈ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve, nawˬ hui leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le, Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, coˬ g'a tcuhˉ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi g'a awˬ kaˍ lehˉ te leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui kaꞈ g'a ga piˇ gaˇ law k'o awˬ hk'e ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa taˇ feu laˇ ve le, chi teˇ hkui kaꞈ feu laˇ chehˇ law le. Hoiˍ laꞈ boˆ hpawˇ kaꞈ Covid hpehꞈ ve shehˆ g'aˇ gaˬ leh nyiˇ g'aˇ g'a kaꞈ tuˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hoiˍ laꞈ boˆ hpawˇ le, hto feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Te leh kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ le, nawˬ awˬ paw hpaw law k'oˆ ve le, nawˬ hpaˇ awˬ le, nawˬ hpaˇ hk'aˆ k'oˆ ve yoˬ le, mehˍ suhˉ mehˍ le, nawˬ hpaˇ le, nawˬ hpaˇ hk'aˆ lo, nawˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˆ ve nawˬ hpaˇ hk'aˆ teˇ kaꞈ maˇ heˆ le, mehˍ suhˉ ve nawˬ hpaˇ hk'aˆ le, nawˬ kaꞈ ngaˬ nyi a k'ai kuiˬ le. Oˇ kaꞈ suhˉ htaˇ teˇ pawˆ Covid hpehꞈ-oˬ ve, teˇ pawˆ kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn ceˇ, hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Chi teˇ hkui tehˆ g'a ve 10 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui hk'aˆ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh le bon g'a ga lawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ sheh kaꞈ laˇ suꞈ kaꞈ le, g'a k'awꞈ kaˇ ve le, a pi nuˇ awˬ saˍ neˇ miˇ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ caˇ tuˬ tuˉ k'oˆ feu piˇ-oˬ le. Yawˇ hui hk'aˆ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ Covid tehˆ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ceˇ k'oˆ ma hpehꞈ ve chaw kaꞈ le, 40 g'aˇ hk'e k'ai tuˬ leh hk'e k'oˆ chehˇ mawˬ le k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'aw maˇ k'oˆ le, Covid chi chaw k'ai gaˬ kuiˬ k'o k'ai gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ jaˇ ve hpawˇ k'oˆ tuˉ k'o le, chi teˇ hkui maˇ naˬ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 14 nyi teˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai ve teˇ yanˇ k'oˆ ma hpehꞈ bawˬ jaˇ ve le. Saˍ ca hkaˇ bon a shu a kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve 14 nyi le. Hk'e k'o hk'e saˍ neˇ miˇ leh awˬ hk'e siˉ pi meuˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, hk'e k'o hk'e nawˉ hui laꞈ boˆ kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hpehꞈ teˇ k'o ngaˬ feu taˆ laˇ ve le, nyiˇ yehˬ le nyiˇ yehˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi feu taˆ laˇ, yaꞈ nyi maˇ g'a k'o shawˉ g'a hehˉ le. Hk'e k'o nawˬ saˍ neˇ miˇ hpawˇ kaꞈ le ngaˇ yehˬ hk'e feu taˆ piˇ-oˬ naˉ le ngaˇ yehˬ le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ dawˇ suh kehꞈ mehˆ dawꞈ deh hpawˇ kaꞈ le nawˬ kaꞈ teˇ yehˬ feu piˇ-a naˉ le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ hk'e te ga daꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ga laˇ ve chaw kaꞈ awˬ bon uiˍ leh le, ngaˬ hui awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh coˬ g'a tcuhˉ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha yehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo co caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aw mehˉ g'aw yaˇ gaˬ hehˉ le saꞈ ca hkaˇ bon โทรศัพท์ te loꞈ la โทรศัพท์ te loꞈ la ve a law chehˇ mehˍ le, nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la ve g'aw k'ai leh โทรศัพท์ laˬ k'o jeˇ a oˇ hk'e te cawˇ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ hk'e รายการ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ shehˆ k'awꞈ loꞈ la ve leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 nyi ma shiˍ awˬ ha, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha, laꞈ ma peuˬ awˬ ha, le kaꞈ tuˉ awˬ ha te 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 feuˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceh tiˉ g'aw laˇ yoˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ lo le. รัตนาคุณพรสวัสดิ์ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui leh awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˇ hpaˇ dawˇ kaꞈ naˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ hkehˇ la oˬ law le. Anˇ htaˇ yawˇ kaꞈ hk'a caweh naˬ jaˇ piˇ ve law. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a k'ai leh yaꞈ nyi k'awꞈ la law le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ k'awꞈ te laˬ ve, nawˇ hpaˇ dawˇ maˇ chehˇ a leh Laˇ huˍ hkawˇ maˇ g'a na oˬ ceˇ, hpawnˬ la paˍ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la laˇ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ na oˬ k'oˆ laˇ ve le chaw mawˇ kaꞈ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ bon a ga lawˬ jaˇ leh, yawˇ kaꞈ k'awꞈ hkehˇ la ve law. Ha ha na la piˇ le, ha ha na la piˇ le, yawˇ viˉ ma, yawˇ viˉ ma naˬ le yawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, yawˇ oˇ ve nawˇ hpaˇ dawˇ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ awˬ suhˍ caˆ a ciˉ เส้นเลือดสมองตีบ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e bon g'a lawˬ piˇ a hk'e k'oˆ piˇ leh a miˇ aˉ htaˇ a shaꞈ ma na hk'aˇ bon teˇ caˉ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve bon lawˬ htaˇ le, bon lawˬ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e le, daꞈ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ kaꞈ k'awꞈ hkehˇ la ve a pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha lehˬ chehˇ ve le, awˬ ha g'a k'awꞈ mawˬ g'a k'awꞈ nyi leh hk'e k'o yawˇ kaꞈ chaw mawˇ awˬ pon te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ yaꞈ puiˉ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ law le, yawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'a chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Facebook fan page le Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh g'a shaˍ le. Chi teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ ve le, Bawˇdiˇ meh ve laˇ, Bawˇbiˇ laˇ, Bawˇbiˇ, Bawˇbiˇ, Bawˇbiˇ le. Chi ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˇ bvuhꞈ laˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'awꞈ taˇ bvuhꞈ laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw le ngaˬ hui a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ le cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve yuˬ veu laˇ leh sa taˇ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ laiˉ ceuˬ teˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ leh le, laiˉ teˇ hkui k'o le laiˉ ceuˬ k'oˆ bvuhꞈ law le ngaˬ maˇ g'aw tawˆ gaˇ le chi maˇ daꞈ ve hkawˇ leh le. Le, laiˉ tawˍ bvuhꞈ laˇ mawˬ le yaꞈ sheh ngaˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˇ bvuhꞈ laˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o le, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ a le. Hk'e k'o เกษตรบัญชีสีเขียวขึ้นทะเบียนใหม่ใช่ไหมครับ สละป่าสละเมา ceˇ. เกษตร chaw le nawˬ a hpuˇ ve เกษตร htaꞈ le ca caˉ daꞈ e mehˍ le chi ngaˬ รายละเอียด maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ law k'o le ngaˬ hui ปรับปรุง k'oˆ ve laˇ ขึ้นทะเบียน laˇ oˇ ve ข้อมูล g'a te piˇ chehˇ law le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ปรับปรุงข้อมูล k'oˆ ve le. Ngaˬ hui a hpuˇ meh aiˉ hpawˇ k'o โควิด tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ma, maˇ lawꞈ k'oˆ ma ceˇ. Ngaˬ hui a hpuˇ meh aiˉ hpawˇ k'o tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ma laˇ oˬ, tcuhˍ yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ maˇ lawꞈ ve laˇ le. Hk'e le naˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ na, ngaˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ na maˇ, naˍ maˇ ca keu la oˬ mehˍ ceˇ. Sawˉ pawˍ k'o awˬ hpfuhˇ taˆ e tuˬ leh ceˇ yoˬ le. Sawˉ pawˍ k'o awˬ hpfuhˇ taˆ e ceˇ shaˍ ma fehˉ le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, le, na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ viˉ ma na roˉ kaꞈ le saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ laiˉ ceuˬ awˬ lawn shiˍ laˇ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le. Maˇ baˬ laˇ mehˍ ceˇ saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, nawˬ huiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ ve, ngaˬ ve, ngaˬ viˉ paˍ paˇ oˬ chehˇ a ve, aˉ pawˇ di hk'aˆ lo chehˇ a ve, na yaꞈ paˍ teˇ ca kaꞈ naˬ, naˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ le, naˬ chehˇ ve yoˬ, naˬ chehˇ ve yoˬ le a lo. สวัสดีค่ะ ceˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, heˍ le. Le hk'e k'o maˇ g'aw gaˇ neˇ maˇ daꞈ ve hkawˇ k'o le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. A lo Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te g'aw ve mehˍ le, maˇ baˬ taˍ mehˍ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon le. Le hk'aˬ le a maˇ k'oˆ na maˇ suhˍ le, chi teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ le. G'aw tuˬ kaꞈ, caˬ suhˉ hk'a leh awˬ hpu saꞈ ma na hkaˇ bon awˬ e tcuh taˍ ve g'uˇ tcuh caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ saꞈ ma, saꞈ ma Fehˉ liꞈ nawˆ suhˍ saˉ la ve ngaˬ yaˇ paˍ g'awˬ hu caˇ leh mehˍ ve k'oˆ caweh maˇ heˆ ceˇ. Saꞈ ma Fehˉ liꞈ a caˬ hk'a feu laˇ ve hk'e ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ piˇ leh awˬ hk'e saꞈ ma Fehˉ liꞈ teˇ pawˆ nawˆ suhˍ k'awꞈ caˍ laˇ ve, yaꞈ puiˉ Daˍviˆ ehˉ nawˆ suhˍ hu caˇ leh yawˇ hk'aw g'aˇ hteꞈ caˇ leh mehˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ ve le nawˬ kaꞈ. Yawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ te caˇ nyi ve ceˇ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le maˇ baˬ laˇ mehˍ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o laꞈ naw peuˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, mehˆ na hku hpawˇ hk'awꞈ caˇ peuˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Mehˆ na hku hpawˇ heuˆ jaˇ k'o hk'awꞈ caˇ ve, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ k'o awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ daꞈ la k'o le, caˬ haˉ caˇ la mehˍ le, mehˆ na hku hpawˇ nyi ma haˍ jaˇ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ hpawˇ leh le, nawˬ hpawˇ le teˇ pawˆ k'o le hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o kanˉ hk'a dehꞈ lawˬ jehˇ a le le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ k'o le, ngaˬ chehˇ nawˬ meh taˇ mehˆ na hku hpawˇ yuˬ ve awˬ mawˇ maˇ tawˆ sheˍ mehˍ, maˇ tawˆ e sheˍ mehˍ hk'awꞈ caˇ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'o taˍ loꞈ e chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˇ shu daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ tehꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw htawˇ tu awˬ tu tu a laˇ htaˇ heꞈ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma Laˇ huˍ hk'awꞈ chaw. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui htawˇ tu tu maˇ tu la heꞈ ceˇ, chi sehˆ teˇ tu heꞈ ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ ha pa hk'e htaˇ, ha pa suhˉ hpawˇ cawˇ law ceˇ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve le. A mehˉ htaˇ yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ po kanˉ te ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ lawn kaˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Yoˬ le. Ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e taw taw haꞈ laˇ tuˬ maˇ dawˇ k'oˆ ma le, hteˇ k'oˆ ve yoˬ le. A lo, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˇ hk'aˬ hk'e cawˬ k'o hk'e ceh cuˇ leh te a ve k'oˆ ma peuˬ laˇ htaˇ le, saˍ ca hkaˇ bon le. G'a hk'awꞈ tuˬ chi ma ma Laˇ huˍ yaˇ haꞈ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ law k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo le, chaw ceuˬ awˬ pon le, k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve chaw le, saˍ ca hkaˇ bon a. Dawˇ a ve aꞈ kehˉ awˬ chi pun awˬ ha pun k'awꞈ la law k'oˆ ma le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ laˇ chehˇ ve chaw naˉ le. Le, hk'e k'o hk'e, awˬ bon g'a ve teˇ maˬ chaw hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh awˬ hk'e hk'a leh, a yiˇ te laˇ ve, te laˇ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ nyi kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ la k'o awˬ hk'e, ngaˬ nyi g'aˇ chi hk'e le te chehˇ ve chi awˬ hk'e g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh te chehˇ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hello. K'oˆ maˍ laˇ ve haꞈ ve tiˉ yoˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, maˇ kaˇ cawˬ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ le, nawˉ baˆ kaꞈ mehˍ jaˇ mehˍ. Nawˉ baˆ kaꞈ mehˍ jaˇ, laˬ kaꞈ mehˍ jaˇ ve k'o hpaˇ yaˇ hpaˍ ve chi. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ le. Chi hk'e awˬ viˉ ma eu meuˇ le hpaˇ yaˇ hpaˍ ve. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve teˇ maˬ k'oˆ ma, a ma te le k'o a suh htaˇ ngaˬ hui COVID hpehꞈ htaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ ve le, ngaˬ naˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, a lo, bon kaꞈ lawˬ laˇ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ k'o hawˬ kaꞈ hawˬ ve k'oˆ ma, ha k'aˉ laˇ jaˇ ve ceˇ a lo, ngaˬ meh hk'e dawˇ laˇ ve le, ngaˬ chi kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, hteˇ k'oˆ k'o le chi ve chaw shu ciˇ caꞈ maˇ te k'oˆ ma le, saˍ ca kaˇ bawˇ le. Heuˬ ve yoˬ le, kanˉ te k'awꞈ la leh awˬ hk'e huiˍ jaˇ kaꞈ teˇ pawˆ te haˆ te caˇ te dawˬ peuˬ leh a, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ jehˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e huiˍ a mehˍ le. Hk'a co teˇ k'o huiˍ ve yoˬ hk'e hk'e kaꞈ, huiˍ ve chi kaꞈ te peuˬ te peuˬ a law k'o hk'e, awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ naˬ htaˇ yoˬ le. Chaw yaˇ chaw Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aˬ ma haꞈ daꞈ ve chi shaꞈ ca hk'a bon g'a caˇ htaˇ teˇ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. G'a caˇ htaˇ chaw, chaw yaˇ hk'aˬ ma haꞈ daꞈ ve chaw nyi maˇ mawˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ tehˬ tehˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ haꞈ kuiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ naˬ ve gawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ ve g'a hkanˍ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laꞈ sheh chi leh tawˇ yaw laˇ ve bon lawˬ laˇ chehˇ awˬ mehˍ. Nawˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ leh le, tawˇ hkawˇ ehˉ chi hk'e ceh ve kaꞈ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le naˍ la gawˬ la htaˇ, โทรศัพท์ ehˉ te k'e le maˇ heˆ kaꞈ tcuhˉ beuꞈ chaw te sha jaˇ le Messenger hpawˇ te k'e g'a-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law hpu shi yuˬ leh tehˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi ngaˬ awˬ to g'a hkanˍ caˉ-oˬ leh ngaˬ kaꞈ nawˬ hui a hto laˇ g'a ve naˉ le. Hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le, loˍ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ jaˇ ve chi hk'e nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve oˇ teˇ maˬ chi loˍ jaˇ ve law. Viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ naˉ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e hk'a ciˉ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ te ve chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'awˇ laˇ ve ha lehˬ jaˇ lo le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve le. Hk'e k'o hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ maˇ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ shiˉ ve teˇ pawˆ chi ve g'a na k'o, nyi ma sha ve ceˇ k'o awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ lonˉ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o hk'e chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ hk'a lehˬ a yiˇ te leh awˬ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a maˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le bon lawˬ daꞈ ve chi ve chi awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ laiˉ kaꞈ k'ai gaˬ kaꞈ, a oˇ lo chi ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi chehˇ ve hk'e k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ te ve dawˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ moˍ maˇ pehˍ maˇ fuiˍ leh awˬ hk'e, hk'aˬ teˇ moˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh te k'ai hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, a hk'e le le choˬ kaꞈ awˬ kaꞈ lehˬ chehˇ leh hk'e ngaˬ nyiˇ awˬ hk'e g'a htaiˍ htawˆ laˇ ve a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'e hteˇ chi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ chaw hk'a cawehˇ shehˍ daꞈ maˇ ve pa taw, chaw pawˇ pawˇ le, coꞈ daꞈ ceh daꞈ ceh daꞈ leh awˬ hk'e te k'ai g'a tuˬ ve hk'e k'o awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve Laˇ huˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'a muiˬ keu gaˇ ve hk'e cawˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Le Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ k'a muiˬ daꞈ gaˇ ve naˉ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ maˇ k'a ngaˬ hui awˬ hk'e kawˆ nehꞈ teˇ peuˬ hpehˇ keu a k'oˆ k'o law k'o hk'e le, oˇ hk'e ve kaꞈ teˇ taw teˇ taw naˉ awˬ hk'e te keu k'o daꞈ ve naˉ ngaˬ hui chi hk'a ciˉ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw te hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw Zoom hk'aw k'o le maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o maˇ loꞈ la puiˉ le. Maˇ oˬ ve yawˇ Facebook ไลฟ์สด tawˆ laˇ ve htaꞈ nyi leh na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le. Te puiˉ a ceh ceh le shaˍ ca hk'aˇ bon a. Mawꞈ k'aw behˇ lehˇ behˇ lehˇ yoˬ g'a ceh ceh le. Te puiˉ a ve, te puiˉ a ve yaꞈ hk'e kaꞈ maˇ maˇ cheuˬ jaˇ le le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o pa haˉ g'a hpfuhˇ kaꞈ mawˬ ve ngaˬ nyi a. Oˇ ve Zoom awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve teˇ ve cawˬ. Te puiˉ maˇ cheuˬ yaꞈ hk'aˇ, te g'a ceh ceh k'oˆ gaˇ ve te puiˉ maˇ heˆ. Te awˬ te chehˇ ve te puiˉ leh te chehˇ ve le. Te g'a ceh ceh te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o le, a shu ngaˬ hui Laˇ huˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le, mawˇ la paˇ awˬ chehˇ ve oˇ htaˇ yawˇ huˍ vaꞈ chehˇ yawˇ k'oˆ leh, Saˍ laꞈ-oˬ ceˇ, Laˇ huˍ hk'aˇ Laˇ huˍ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, aˬ ma te shu aꞈ ca taˍ uiˍ tuˬ loˍ ve le ceˇ. Laˇ huˍ hk'aˇ Laˇ huˍ maˇ taˍ uiˍ daꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma te shu aꞈ ca taˍ uiˍ ve le ceˇ. Yawˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ngaˬ maˇ leuˉ mehˍ le ceˇ. Teˇ hk'e hk'a geh kaꞈ, hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve, Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ daꞈ ceˇ. Shu k'o shu taˍ uiˍ paˍ cawˬ k'o shu chaw ceuˬ k'o shu, yawˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ chi a sheh teˇ hkui k'o โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ te loꞈ la jaˇ caꞈ le. Haꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o teˇ hkui maˇ k'awꞈ te loꞈ la law le. Maˇ k'awꞈ te loꞈ la g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ yuˬ teh leh shawˉ peuˬ teˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ hk'a lehˬ go ahead, tawˇ hkawˇ hk'a lehˬ go ahead le. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, a lo, nawˬ nyi te loꞈ la k'oˆ htaˇ k'o te maˇ g'a k'oˆ ma k'o, aˬ mehˍ teˇ hkui hk'e te peuˬ htaˇ lehˬ, shawˉ suh hk'e k'awꞈ te loꞈ la ve le. Hk'e k'o, oˇ hk'e k'o hk'e hk'a lehꞈ gu hehˉ a taꞈ a ma k'oˆ tuˬ ve le. Hk'e k'o shawˉ hk'e k'o, awˬ yanˇ gaˬ mehˍ te loꞈ la k'o, ha teˇ pawˆ teˇ te loꞈ la le. Oˇ hk'e k'o awˬ bon cawˬ ve. A ma te le k'oˆ k'o hk'e taˇ vaˇ law k'o hk'e ngaˬ nyi kanˉ te g'a teˇ kaˬ te ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ le chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ g'aˇ le le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hpehꞈ leh awˬ hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.